mbusa Dr. David Livingstone atabwera kuzayambisa ntchito zolalika uthenga wa Mulungu adapeza kunena kuti malo akutcholo nkumulanje malo abwino kwambiri kuphatikiza kuchira Zulu oti akhoza kulimako mbewu zosiyanasiyana kuphatikizapo tea. Chifukwa chake kutcholo nkumulanje komanso kuchira Zulu kuli maestate ambiri. Ndiye lero pano tili kuno mukayang'ana apa NTE EST 1929 zikutanthauza kuti Naming'omba Tea Estate established in 1929. Ndiye pali funso kunena kuti kodi malo amenewa ama estate adawapeza bwanji? Kodi malowa anagula? Ngati anagula ndalama zingati? Kodi ndalama zonalipira kwa ndani? Ndiye ino ndi ine kuti tikhale ndi malo timakhala ndi lease. Lease imakhala ndi zaka zambiri zimakhala 99. Ndiye mukapanga masamu kuchokera 1929 ndiye kuti kamafika 2029 ikhala kuti malowa akhala nawo kwa zaka 100. Ndiye funso kumafunso kuti kodi amenewa nthawi imene amagula ngati anaguladi anapasidwa lease ya zaka zingati? Kodi malo amenewa akhala nawo anthu amenewa kwa nthawi yayitali bwanji? Poyamba ankalima mbewu ngati tea. Lero nkhani za tea zikunena kuti sizikuchitika bwino. Poyambirira kalero kuna Naming'omba nsi wake sumakhala chonchi unali nsi wabwino. Mukayang'anisisa mutakuona kuti kukhala ngati kuti zimene amagwirisira ntchito malowa panopa sizikuchitika. Mukayang'ana uko muona kuti chidwiso pano chili kumakadameya. Kuti chidwi chachoka. Ndiye funso kumafunso kuti kodi anthu amenewa malo amenewa tiwalekerera, tiwasira, tiwayang'anirira kwa zaka zochuluka bwanji? Koma ndibwerere pambuyo ndinene kuti zinthu zikalakwika mdziko muno zimakonzedwa. Nthawi imene timapeza ufulu wozilamulira 1964 sizinakonzedwe. Chifukwa chani? Kamuzu anali pa ubale waukulu ndi Queen wa ku Mangalande. Ndiye nthawi imenenso timazasinthanso zinthu kubwera kuchoka ku 1993 kuchoka ku ulamuliro wa chipani chimodzi kubwera ku ulamuliro wa chipani zingapo padachitika zinthu ziwiri zitatu. Mpakana Bakili Muzi anakhazikitsa commission ya nduna kuti ifufuze za malamulo amalo mdziko muno. Lidapeza kuti iteneka kukonza zinthu chifukwa anthu awa anapasidwa amanena kuti freehold. Kusonyeza kuti malo anangopasidwa basi kwa muyaya azingogwisa ntchito. Lero funso labwerapo ndonena kuti popeza kuti zimene anatengera malowa sakupanganso. Pali zifukwa zoyenera ndi zogwirika kuti tiwasirire azikakamina bimogwisa ntchito malowa pamene anthu athu akuvutika. Awa ni mafunso amene timati tifunsane. Pa Chingereza amati moral and legal questions. 1. Did they buy the land? From who? At what cost? Is there proof that indeed they paid for the land? Now that the land uses is no longer is no longer in tandem with the original reason why they wanted to use this land, should we allow them to continue using the land? Are we getting the economic value of what they claimed to be using the land? These are the legal and moral questions we need to ask ourselves as we try to make Malawi a better place for everyone.